dalam sambahyang, kalimat Allahu Akbar selalu diulang-ulang. Supaya apa? Mengingatkan kepada kita, Allahu Akbar. Baca wajjahtu, baca Fatihah, baca surah. Kena hati kita ke mana kan tuh, ke mana-mana. Handak ruku, kita diingatkan lagi, Allahu Akbar, supaya ruku ini bujur-bujur ingat lawan Allah. النبي ذريعتي وهم إليه وسيلتي. آل النبي ذريعتي وهم إليه وسيلتي. سلام، سلام عليكم على النبي. Adapun takbir, maka apabila lidahmu mengucapkannya, Allahu Akbar, maka sayugianya hatimu tidak mendustakannya. Allahu Akbar, napa artinya? Allah Maha Besar. Kalau kita sudah mengucapkan bahwa Allahu Akbar, artinya Allah itu Maha Besar, otomatis nang selain Allah Subhanahu wa Ta'ala itu kecil. Bila kecil, talindung ulih nang ganal. Urang awak halus, di muka ada nang ganal, lindung di belakang, kada kelihatan. Kenapa? Ganal nang di muka. Nah, kalau kita mengatakan bahwa Allah itu hanya Allah yang Maha Besar, nang lain pada Allah itu artinya kecil, bahkan kadada, lindung, terdinding dengan Allah. Jika di dalam hatimu terdapat sesuatu yang lebih besar daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka Allah menyaksikan bahwasanya kamu itu dusta. Allahu Akbar. Sudah hati kita ingat napakah? Hanyar ingat Allahu Akbar. Beluman lagi membaca wajjahtu, hati sudah ingat ke situ kamari. Berarti ucapan kita Allahu Akbar tadi di mulut haja ngarannya. Jika di dalam hatimu terdapat sesuatu yang lebih besar daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka Allah menyaksikan bahwasanya kamu itu dusta. Meskipun kalimat itu benar. Allahu Akbar itu benar kalimatnya. Sebagaimana Dia Allah menyaksikan orang-orang munafik pada perkataan mereka bahwa beliau Muhammad sallallahu alaihi wasallam utusan Allah. Orang munafik datang kepada Rasulullah, "Wahai Muhammad, engkau adalah Rasulullah." Tapi hati mereka kada membenarkan. Akhirnya Allah menurunkan ayat kepada Nabi kita, "Wallahu yashhadu innahum lakadzibun." Hai Muhammad, Allah menyaksikan mereka itu adalah dusta. Karena mulutnya hanya mengata bahwa engkau Rasulullah, tapi hatinya tidak percaya engkau Rasulullah. Nah, khawatirnya itu sembahyang kita nih. Begitu kita Allahu Akbar, Allah menyahut, "Kadzabta, dusta engkau," kata Allah. Nah, Allahu Akbar, Allah menyahut, "Kadzabta, engkau dusta." Jika hawa nafsumu itu lebih menang padamu daripada perintah Allah Azza wa Jal, maka kamu adalah lebih taat kepadanya daripada kamu taat kepada Allah Ta'ala. Kalau dalam kehidupan kita, hawa nafsu kita lebih menang daripada Allah, artinya keinginan-keinginan nafsu kita tuluskan walaupun kada sesuai dengan apa yang diperintah Allah, berarti dan kamu telah menjadikan hawa nafsumu sebagai Tuhanmu dan kamu telah membesarkannya, maka hampirlah ucapanmu Allahu Akbar, Allah Maha Besar itu perkataan dengan lidah semata. Makanya dalam sembahyang kalimat Allahu Akbar selalu diulang-ulang. Supaya apa? Mengingatkan kepada kita, Allahu Akbar. Baca wajjahtu, baca Fatihah, baca surah. Kena hati kita ke manakah tuh, ke mana-mana. Handak ruku, kita diingatkan lagi, Allahu Akbar, supaya ruku ini bujur-bujur ingat lawan Allah. Nah, kayaknya dari i'tidal pulang, handak sujud. Sujud ini rukun sembahyang fi'li yang paling penting, sujud. Karena itu paling dekat manusia kepada Allah. Nah, sebelum sujud diingatkan lagi kita supaya bujur-bujur membesarkan Allah. Allahu Akbar. Jangan ampih bar kecuali dahi sudah sampai ke lantai. Itu aturannya. Jadi begitu Allahu Akbar, dahi di lantai. Jangan belum sampai sujud habis sudah barnya. Nah, supaya sujud itu kita ingat bahwa Allah itu yang maha besar. Jadi itu hikmahnya diulang-ulang Allahu Akbar supaya mengingatkan kita. Maka hampirlah ucapanmu Allahu Akbar, Allah Maha Besar itu perkataan dengan lidah semata dan hati telah menyelisihi untuk menolong. Sembahyang nih panjang, tapi banyak kada khusyuknya. Pada sembahyang ini pendek tapi khusyuk. Baik mana? Baik pendek tapi khusyuk. Kenapa sebabnya? Karena panjang sembahyang itu adalah mengenai zahir. Sedangkan khusyuk ini perbuatan batin. Perbuatan batin lebih mulia di sisi Allah daripada perbuatan zahir. Misalnya membaca sembahyang, suratnya surat Sabbihisma rabbikal a'la. Yang kedua hal ataka haditsul ghasyiyah. Tapi inya kada khusyuk. Kalau inya sembahyang rakaat pertama qul ya ayyuhal kafirun, kedua qul huwallahu ahad, tapi hatinya kawa pol di situ, baik nang handap nitu. Lebih baik memelihara khusyuk hati walaupun pendek daripada panjang namun. Tapi kalau pendek kada khusyuk, panjang kada khusyuk, baik panjang. Malahan di muntung banyak pahalanya. Qul ya aja kada khusyuk jua, qul huwallah kada khusyuk jua, sabbihisma rabbikal a'la kada khusyuk jua, baik sabbihisma rabbikal a'la. Malahan panjang dibaca. Maka hampirlah ucapanmu Allahu Akbar, Allah Maha Besar itu perkataan dengan lidah semata dan hati telah menyelisihi untuk menolongnya. Alangkah besar bahaya dalam hal ini. Alangkah besar bahaya dalam hal ini. Kalau kita mengucap Allahu Akbar aja Tuhan kadzabta, itu paling-paling besar bahaya. Seandainya tidak karena tobat, istighfar, dan baik sangka kepada kemurahan Allah Ta'ala dan kemaafannya, niscaya kita menjadi orang yang celaka. Jawabnya, seandainya tidak karena tobat, istighfar, dan baik sangka kepada kemurahan Allah Ta'ala dan kemaafannya, niscaya kita menjadi orang yang celaka. Untung ada tobat. Makanya sesudah sembahyang itu ucapan apa nang paling disuruh kita mengucapkan? Astagfirullah. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Astagfirullah. Berarti sembahyang itu dosa kah? Bisa dosa sembahyang itu kalau hati kita kada sesuai dengan lidah kita. Makanya istighfar. Jadi bukan hanya perbuatan dosa disuruh istighfar, sembahyang pun imbahnya disuruh istighfar. Kalau ada salah aturan, salah tata cara dalam pekerjaannya tadi. آل النبي ذريعتي وهم إليه وسيلتي.